Logi. Millal me paidi peale saame? Kahe tunni ja kahe minuti. Tomatimahla on ju tegelikult nagu külm tomatisupp. Võid sellest seda nii mõelda. Catwalk. Nii. Esimene päev olles, siis sa oled Islandil vaata jäänud. Igaviseks. Tundub see sulle, et see on seife. Ei tule, jah. Umbes 100% kindel, ma ehk mu küll tulen. Safe to say, et ma ei saanud pilti. Kergelt piinlik. Me järgmist ootama. Äkki ära tüpla meil. Äkki ära tüpla meil. Er á Gugguvaktinni. Paar koskud. No, et jagal, aga... Jaa, põhjad. See on su sõga. Era Gugguvaktin. Lõpetada.
ainuke kiiruskaamera Islandil. Kolmat, tänään. Wow. See ei olnud üldse vastutav. Svo fær, hvernig ég læt Klúbburinn eitt af þegar ég fennir í bæ Hún svo fær, hvernig hún nær Í alla stráka þegar hún fennir í bæ Mér bara búið Hvað mætið þú þetta? Það gróttu þegar ekki Þurri, svo stóttu klakkar Crazy! Üks kõige ohtlik, ma'am. So scary! Dangerous! Arvad. Äkki sa oled lihtsalt olnud pippa, jah? Iceland valmistub prettyboi once again, jah? Ei, no ma ei saa üldse aru, nagu kõik rääksid suured lained. Lamp. No vaata. Oh-oh. Ei, tegelikult. Nali naljaks, usikaljaks, väga ilus, väga tore. Nad müüvad Islandil poes reaalselt ühte hapukurki. Ja see on bänger hapukurk. Kui see meenutub kodu. Hun vil få pretty, pretty, pretty boy om jólin. Hun vil að lykti vel, syngi vel, allt sem að hún óska sér. Jólasveitnin, hann kemur í nóg. Lego. Oi.